Morgu lobi brada nanga sisa. A di fu tu Pinksterdei. No nanga krakti, no nanga makti, ma nanga mi yeye, Masra fu ala sani taki. A di fu tu Pinksterdei. No nanga krakti, no nanga makti, ma nanga mi yeye, Masra fu ala sani taki. Sagaria 4 vers 6b. A dei wortu fu tide munde, 29 mei 2023. Masra fu ala sani taki: Ala a solfru nanga ala a gowtu na fu mi. Masra fu ala sani taki: Ala a solfru nanga ala a gowtu na fu mi. Haggai 2 vers 9. A leri wortu. A grupu fu den bribisma ben de wan ini ala sani, èn no wan fu den ben prakseri fu hori san a abi gi ensrefi. Ala sma ben prati san a abi nanga tra sma. A grupu fu den bribisma ben de wan ini ala sani. Èn no wan fu den ben prakseri fu hori san a abi gi ensrefi. Ala sma ben prati san a abi nanga tra sma. Boskopuman 4 vers 32. A singi: A no a Kresten lobi tai wi Kresten suma ati. Te brada krei na ondro lai, wi no mu firi dati. Soleki memre fu wan skin, na so den reti tru pikin fu Gado tai makandra. A no a Kresten lobi tai wi Kresten suma ati. Te brada krei na ondro lai, wi no mu firi dati. Soleki memre fu wan skin, na so den reti tru pikin fu Gado tai makandra. Wan blesi dei, lobi brada nanga sisa. Blesi.